Сейирлик заман, сейирлик адамла. Хар заман кесини халын айтады адамлагъа, кесине келишген джашау мардаланы боллукъ эсеплене. Алай болса да, хар заманда да дуния башында сезими уллу адамла болгъандыла. Къалгъанладан кёбюрек эшитген, миллетден ачыгъыракъ кёрген, дуния оюмну игирек сезген. Ма аллай алгъа баргъан адамланы бирини юсюнден айтырыкъбыз бюгюн. Багъалы къараучула, сизни бла Сылпагъарланы Мариям, телеканал «Учкекен». Биз сизни бюгюн Уллу Малкъарда, Акъ-Суу, Огъары Къабакъда, Акъ-Сууда саламлашабыз сизни бла. Айтыргъа уа нени излейбиз? Бизни бюгюн айтырыкъ адамыбыз белгили темирчи, Къарачайда да, Малкъарда да, Хамзат, Бачиланы Хамзат. Аны юсюнден Къарачай бла Малкъар болмай, бютеу Эресей да биледи бюгюнлюкге. Бизни ушагъыбызгъа шагъат болургъа сизни да чакъырабыз, келигиз къонакъгъа. Къарачай-малкъар тил джер юсюнде болгъан тиллеге алчы болгъанчады. Япон тил бла алан тилни бирча ышанлары бла башхалыкълары бизни япон самурайла бла не бирлешдиреди? Темирчини усталыгъы Бачиланы Хамзатны фахмусун кёргюзе, ненча кере бюклейди ол темир илгични бычакъ болгъунчу. 2000 чакълы бир метр тенгиз ыздан мийикде бизни ата-бабаларыбыз джашагъан юйлени тюплери, не тукъум юйледе джашагъандыла эрттеги аланла? Бизни бабаларыбызны белги берген къалалары, ичинден шкокну быргъысы салыннган терезеле неге джарагъандыла? Бизни заманны мекямлары, муслиман межгитле минаралары бла къалай сакъладыкъ динни къадар чырмаугъа къарамай? Алан таулу халкъдача бизге айран аякъ бла тюбедиле. Къарачай-малкъар адамланы къонакъдан бек сюйген затлары болмаз, аллына аш салсала уа, эм иги ушхурларын чыгъарадыла. Айрандан иги ёз тутхан а къайда дейсе? Малкъарлы дейбиз, къарачайлы дейбиз. Къарачай деген ол миллет тюйюлдю, ол ёзенни, жерни атыды. Малкъар деген да ол жерни атыды. Ансы ол миллетни аты тюйюлдю. Биз таулу алан халкъбыз. Сора былай къарагъыз. Аллын аланла дейик, артда таулула дедик, артда къарачайлыла, артда малкъарлыла. Энди бираздан учкекенчи, терезечи, очу, бучу болуп къаллыкъбыз. Алай болмаз ючюн биз таулу алан халкъбыз. Аны айтайыкъ. Сора бизни таулу алан халкъда уа алай айтыла, ётюп баргъаннга алай айтыла, эй, къошха къайтып бир айран ич, дейди. Арбазынга келген адамгъа айран ичирмейген ол бизде, алан таулу халкъда, айып эди. Аны ючюнлюкге арбазгъа кирсе, айран ичерге керекди. Хамзат алан маданиятны иги биледи, къарачай-малкъар тилни уа не заманда да айтханлай турады. Аны бла къалмай, ол кесини ишин уста билген темирчиди. Бизни къралда аллай темирчиле къуру алтауландыла. Бу фильмни эндиги кесегинде аны темирчи усталыгъын да кёргюзюрюкбюз. Бу сагъат кёзюуде уа айкидо школну башчысы японлу Гасан Сугабара Хамзатха сохта болуп келгенини юсюнден айтабыз, эс бёлюгюз. Энди ол японлу ким эди? Бирле къошалла да, ариу кёрюнсе эди ол зат деп. Бирле уа къоратхан этелле. Аны ол затла керек тюйюлдю, болгъанын айтыргъа керекди. Бу директор школы айкидоду. Энди мен ангылагъаннга кёре, аны кесини айтханы бла да, ол школ, айкидо школ, аны ыразылыгъы болмай, дуния бетинде ачылыргъа онг жокъду дейле. Ол аллай керти адам эди. Ол заманда бир 120 жылы болур эди келгенде, ма былай бир гитче кишичик. Аны уа мында Россейде кесини адамы барды, оруслу, Илья деп. Сора ала мында да кёп жерледе аллай школла ачхандыла. Бизде да барды республикада. Айкидо школла. Хау. Сора бу уа бери келсе Россейге, бизде уа не затды? Бек биринчиси хазна. Алды. Ишни башына хазнаны салып къоялла. Кимни да хайырландыр, хуржунунгу да бош этме. Алайды къылыкъ. Сора бу бери келсе уа, келеме десе уа, бу уа тутады да, тёгерекге сёлешеди. Келгенди директорубуз. Къайсы школгъа элтеме? Манга келтирсенг, манга. Энди ол мени кесими оюмумду. Сора, аха, багъасы уа быллай бирди. Ким тёлесе, ол анга элтип тургъан болурла, билмейме. Бу Ставропольгъа келген бери. Келгенде, баргъан жеринде уа темир бла аны тинтип башлай. Нек, кеси къылыч бла бек ариу ойнагъан, аллай адам эди. Сора мындан а бир оруслу жаш ары Ставропольгъа баргъан. Айкидо. Темирчи керек эди, темирчи бла тюбеширге, дейди. Бу дегенлеринде ол а тутады да, бери сёлешеди. Сёлешеди да, быллай-быллай адам тюберге сюйдюм да, келтир, къонакъ Аллахданды, не дейме. Сора ол алып келеди бери. Алып келеди да, энди кесигиз билгенликден, таулу уа къонагъына къонакъбайлыкъ этерге бек сюеди. Алай тюйюлмю? Нек? Кесинги ниетинги, жарыкълыгъынгы ол тышындан келген адамгъа кёргюзтюрге керексе. Бирле былай сансыз да этелле. Энди, сёз ючюн, степледе жашагъан адамла бир тюрлю болады. Тау ичинде жашагъан бир тюрлю болады. Ма бу тау ичи уа жашау къыйынлыкъды да. Азчыкъ аягъынгы терс алгъанлай кетдинг, эшиги жабылды. Ол аллай къыйынлыкъда тургъан адам а ниети таза болады, сора адамгъа жумушакъ болады. Ол бизде аны бла къалгъан болур къаныбызда. Сора келеди да, жашлагъа да айтама, келигиз, быллай, быллай адам келеди, дейме да. Келеди, аланы да кёргюзтейим, танышдырайым деп, ансы барын да артха тюртюп, кесим бир деп алай тюйюлдю. Ол турабыз, хапар айтабыз, сыйлагъан да этеме, темир да тюеме, сора тутама да таулу бычакъчыкъны. Бу уа санга таулу халкъдан деп саугъала береме. Ол а манга былай агъачдан а бир къылычлары барды, ойнагъан къылычлары да. Темир къылыч бла кюрешмейле эм алгъа. Ол юйреннген. Тренировочный меч. Хау. Сора былай эменден, аллай артында да кесини аты жазылып, ол сабында. Аллайын берди, берди да, ол да юйдеди. Алай кетди. Кесини усталыкъ нёгери бла Гасан Сугабара бла Хамзат иги шох болгъанды. Андан тышында да япон тил бла кесини алан тилинде бирча сёзлени табып да чертгенди. Бизни тил бла, тау тил бла, алан тил бла японну тилинде келишими къалайды? Бир 200 сёзден кёпдю сёзю. Сора бизде учхан этесе дейсе, учуу дейбиз да биз. Ол а уцуу дейди, уцуу. Малкъарны диалект бла цыбыкъ харф бла уцуу дейди. Япон тилде. Сора бу къолгъа биз къол кока дейбиз да, сабийни къолуна кока дейбиз да. Ол да кока дейди. Сора тёппе да, тёппе. Тёппеге ол да тёппе дейди. Сора ар бирин ич десенг, ич деп да айтабыз, къампайта къой деп да айтабыз да. Ол да кампайта дейди, ич дегеннге. Ма алай орталыкъдан кёп сёзле чыкъгъан эди. Сора бизде бир тынгылы жаш барды, Будайладан Назир деп. История бла, не бла кюрешеди. Ол а тутханды да, япон тил бла тау тил дегенди да, келишимлени битеу жазгъанды да, биз ол китапны берип ийген эдик. Андан сора ол келгенинде, кесини юйюне келгенча алай эди. Шо тауча хапар, сёзле чыгъарыргъа кюрешип, былай олтуруп ашай тургъанда, Хамзат кампайт дейди да, ичеме десе, алай дейди, тёппе дейди, алай, уцуу, аллайланы айта келе. Андан история бла кюрешген, Махти бла да тюбеген эдиле. Алай а муну бла Сугабара бла Хамзатны шохлукълары бошалып къалмайды. Уста темирчи Хамзат айкидо школну башчысы Гасан Сугабараны кеси билген усталыкъгъа да юйретирге излегенди. Сен, дейме, кертиси бла да бир затны тинтирге сюйсенг, дейме, биз былайда бу этгенибиз бош, магъанасыз затды. Бир-эки кюннге келсенг, 2-3 кюннге. Ма мен санга бизни миллетде къалай болгъанын аллындан ахырына кёргюзтеме, дейме да. Сора дагъыда бир арада, не билейим, не заман озгъаны, сёлешелле да, 2 кюннге келген эди бери. 2 кюннге келип, мени бла гюрбежде, эртденден къара кечге дери, мен а кесим да, ма, от сени, салта сени дегеним да, бек ыразы болгъан эди. Тюерге кюреше, ары эте, бери эте. Бу этилген амалны аллын таулулада былай эди. Тау алан халкъда. Бюгюн а аллай бир тереннге кетмейбиз да, хазыр затдан былай этип, быллай онг бла ишлейбиз деп, аллындан ахырына дери кёргюзтгенем аны. Бычакъла, къамала, юслеринде да сюлеусюн сурат. Бачиланы Хамзат саулай Эресейде махтау алып белгили болгъанды. Аны тышында уа Гасан Сугабара бек сейирсинди Хамзат бычакъларын къалай сынагъанын кёргенинде. Адамны алдаргъа керек тюйюл, бек биринчиси. Сен биреуге ар бир этип алайлайын бересе, магъанасын чыгъарып бересе, ол башха тюйюлдю. Берген эте эсенг, аны къолайын, онгун кёргюзтюрге керек. Сора мен алай этиучюме тутуп, жугъутур мюйюз барды. Аны яхшы тюеме да былай. Аны жонуп-жонуп, сора былай къаты агъач бла да ишлеп, тюкге бармай эсе, мен аны адамгъа бермеучюме. Аллайла этип кёргюзтгенем анга. Ачыкъ жюрекли, таза иннетли, кескин жашау ышанлары болгъан адам Бачиланы Хамзат хар заманда да алан тилден чыкъгъан орус сёзлени айтып тургъанын къоймайды. Аны тышында да таулу алан халкъны адетлерин чертип турады. Бир кесек къарыусуз бола барса да халкъ ышанларыбыз. 16 жилик болады да малда. Сора ол юйде уа къонакъла 17 болса, энтда бир къой сояргъа керек эди. Алайда ол адамны сыйын тюшюрмез ючюн бир къой. 16 болмай, 17 болса, энтда бир къой союлады. Ма аллай, аллай терен адам бла сёз бла айтмай, сыйын иш бла кётюрюп болгъанла. Къонакъбайлыкъны сюйген, мийик иннетли, ачыкъ жюрекли миллетни жашы Бачиланы Хамзат сейирсиндирип тургъанын къоймайды. Уста алан бычакъны юсюнден хапарын башлагъанчы, энтда бир алан адетни юсюнден тынгылайыкъ. Бычакъны артында къаманы кезликчиги барды. Ол гитче затчыкъды. Столгъа салыннган аш-суу, сора эт салынады. Ол этни уа, энди менича бир къарт барса, шёндю докторла бар, тиш докторла, не тукъум тиш да этип салып къоялла. Ол заманда тишлери тюшген да болур эди. Сора «Къулдан къулакъ къалыр» деген а сёз бар дагъыда. Ол не ючюн айтылгъанды? Этни ашагъан заманында сюекни къырып, чыммакъ этип болгъандыла. Ол бычакъчыкъ бла къырып болгъанды. Ха, кезликчик бла. Айып алмаз ючюн стол юсюнде, халкъ ичинде деп. Ол эди магъанасы. Бычакъны магъанасы къалайды? Бич деген сёзню бёлсенг былай, бич дегенинг кесген зат. Сора акъ дегени уа, акъ деген не зат бла? Тазалыкъ бла айтылгъан затды да. Таза кеседи, ариу кеседи деген затды магъанасы уа. Кёп миллетле кёп тюрлю зат да айта болурла. Бизни кесибизни къыйынлыгъыбыз тилни билмегенибиз. Бачиланы Хамзат Эресейде бир эки-юч уста темирчилени бириди. Жюрекден келген сезимлери бла ишлеген, ишин да 100 тап 1000 процентге тындыргъан. Аны не ючюн десегиз, фильмни эндиги кесегинде Хамзат темир илкични ненча кере бюклеп бычакъ ишлегенин кёргюзюрюкбюз. Бычакъ таш бла, эмен агъач бла къалмай, жугъутурну мюйюзюн сынап да сыдырылмазча. Бу кёзюучюкде уа алан таулу бычакъны суратлауу, Бачиланы Хамзат. Сёз ючюн, энди къамагъа да жетдик да. Къама дейбиз. Сора магъанасы уа не затды? Къам деген бизни тилде клин дейле. Айрыкам деп айталла да. Суула клиновидная. Клиновидность дейди. Къама деген а клинок, клин деген затды. Къама уа кеси былай барады да. Къама олду. Бу ауузлугъу да, аузу. Бу учу дейле да, энди къаманы учусу, къылычны учусу деп бурунна учу дейле, алайды да. Бу сыртлыгъы да. Былай, сыртлыгъы ма былайгъа, ма былайгъа айтыла, хау, хау, сыртлыгъы дейле. Бу боюнлугъу дейле былайгъа. Былайгъа багъырдан салып болгъанла боюнлукъну. Энди кирден сакълай, сора мюйюзню да былайларын чачакъ этмей, ол аны ючюн салыннган. Сора бычакъгъа сап къалай этилгенди? Юч тюрлюсю барды бычакъны сабы. Жаргъан сап дейле. Жаргъан сапны магъанасы неди? Ма бу темирин тюелле, былай жукъачыкъ этелле артха. Эки тешик этип, былай эки чюй бла сюекге къысдырад. Сюекни уа андан да артха узун созуп, дагъыда бир чюй бла жыйышдырып къоя. Анга жаргъан сап дейле. Бу бычакъ бюгюнлюкде буруч сап дейле. Ма муну кёресиз да, темири битеу бурулуп, сюеги бла, неси бла да бурулгъан эте. Бу бычакъны, сапны былай бургъан мен кёрмегенме, таулу бир киши болгъанды. Кесим тюбеялмагъанма анга. Аны салтачысы юйретгенди манга муну бурургъа. Уяналадан Шабатай деп, Хабаз деген элде жашай эди. Жаннетли болсун, харип. Бир да болмагъанча уста болгъанды. темирге болуп, бычакъ затха, кесген затха, угъай. Колхозда темирчи болуп ишлегенди да, не затны да, сыннган затны алып уруп, бирге биширип, келишдирип этип къояды. Аллай бир да болмагъанча уста адам эди. Миллетде джюрюген алайды. Адамны къаллай болгъанын билирге сюе эсенг, аны башха адамланы юсюнден не хапар айтханына тынгыла. Кертисинден айтсакъ, Хамзат бизни кесини дуниясына джыйгъанды. Сёзлени дуниясы, бычакъланы дуниясы, джити акъыллы айтыула бла сёзлени къуралгъанларыны юсюнден умутла. Энди фильмни биринчи кесеги ахырына келеди. Хамзатны къоюп кетмейбиз, энтда барады ушагъыбыз. Хапар билдиргенле Сылпагъарланы Мариям, Байрамкъулланы Анзор. Сизни Учкекен телеканалыгъыз. Бизни бла къалыгъыз.